Tu pemandang ari Jesus Kristus ti diberi Allah Taala ngagai iya, ngambika iya ngayanka ngagai bala nembiak iya utai ti enda tau enda nyadi enda lama da agi. Iya madahka utai nya ngagai nembiak iya John ngena siku melikat iya. Lalu John besaksika pasal utai ti dipeda iya, iya nya jaku Allah Taala enggau saksi Jesus Kristus madahka semua utai ti dipeda iya. Beberekat meh orang ke macha jaku ti benabi tu ngena nyawa ti inggar, lalu beberekat meh orang ke ninga sereta ngasika utai ti ditulis dalam bup tu, laban maya nyau semak. Ari John ngagai tujuh buah eklisia di Asia. Awakka berekat enggau pemaik diberi ngagai kita ari Allah Taala ti bisi diatu, ti udah bisi enggau ti deka datai enggau ari tujuh iku roh ke di mua kerusi diraja Iya. Enggau ari Jesus Kristus, saksi ke tetap ati, ke terubah diangkatka ari mati, ke merintah semua raja di dunya. Ngagai Iya ke rinduka kitai, lalu udah ngelepaska kitai ari dosa, ulih darah Iya. Lalu udah ngaga kitai nyadi perintah imam ti bekereja ke Allah Taala. Iya ti Apai Iya beri meh mulia enggau kuasa ngagai Iya belama-lama iya. Amin. Peda Iya datai dalam remang, lalu semua orang deka meda Iya nyengkaum orang ke udah ngerejang Iya. Lalu semua bansa di dunya tu deka bekedui nyabak ketegal Iya. Awakka utai nya nyadi. Amin. Ku tu pun enggau pengujung, ku Tuhan Allah Taala ti Pemadu Bekuasa bejaku, Iya ti diatu, ti budeh, enggau ti deka datai. Ku John, menyadi kita ke sama enggau kita natka pemerinsa beempu perintah enggau ngembuan ati ti diat sereta tan ti endang enggi kitai dalam Jesus udah dibuai ngagai Pulau Patmos ketegal jaku Allah Taala enggau ketegal saksi Jesus. Roh Kudus bekuasa ba aku lebuh Hari Tuhan. Lalu aku ninga nyawa ti inggar bejaku. Ari belakang aku. Munyi terumpit. Ku iya, Tuliska dalam siti bup utai ti dipeda nuan, lalu kirumka bup nya ngagai tujuh buah eklisia ngagai Epesus, Smirna, Pergamum, Tiatira, Sardis, Piladelpia, enggau Laodisia. Ku lalu muing deka meda orang ke bejaku ngagai aku, lalu lebuh aku muing, aku tepedaka tujuh iti penuduk lampu ti digaga ari emas. Ba tengah-tengah penuduk lampu nya bisi utai ti baka anak mensia ke ngena baju ti panjai, lalu dada iya dibelit siti selampai emas. Pala enggau buk iya burak baka bulu bedus ke murak seleju, lalu mata iya baka daun api. Kaki iya beperenching baka temaga ti udah dipugang, baka ti udah dituchi ngena api. Lalu nyawa iya munyi guru ai wong. Jari kanan iya megai tujuh igi bintang, lalu ari nyawa iya pansut siti pedang ti bemata dua, lalu mua iya beperenching baka penerang mata hari ti manchal tengah hari. Lebuh aku meda iya, aku rebah di kaki iya baka ke mati. Tang iya ngengkahka jari kanan iya ba aku, lalu bejaku, Anang takut. Aku tu pun enggau pengujung. Iya ke idup, aku udah mati. Tang peda, aku idup belama-lama iya, lalu aku megai kunchi pemati enggau dunya pemati. Nya alai, tuliska utai ti dipeda nuan, utai diatu enggau utai ti deka nyadi udah bekau tu nya. Misteri pasal tujuh igi bintang ti dipeda nuan ba jari kanan Aku enggau pasal tujuh iti penuduk lampu ti digaga ari emas nya, tujuh igi bintang nya tujuh iku melikat ke tujuh buah eklisia, lalu tujuh iti penuduk lampu nya tujuh buah eklisia. Tulis tu ngagai melikat eklisia di Epesus. Tu jaku ari iya ke megai tujuh igi bintang ba jari kanan iya, ke bejalai ba tengah-tengah tujuh iti penuduk lampu. Ku nemu utai ti dikereja nuan pemendar. Nuan bekereja pasal ati nuan ti liat sereta tan. Aku nemu nuan enggai meda orang ke jai. Nuan udah nguji orang ke ngumbai diri rasul, tang ukai, lalu nuan udah nemu sida nya orang ke bula. Aku mega nemu nuan liat ati natka pemerinsa ketegal nama Aku, lalu nuan enda kala mantu. Tang Aku bisi jaku ngelaban nuan. Nuan udah ngelengkaka pengerindu nuan ti keterubah. Nya alai kingatka penyauh nuan udah labuh nesa ati ka dosa nuan, lalu kereja pengawa ti terubah dikereja nuan suba. Enti nuan enda aku deka datai ngagai nuan lalu enchabut penuduk lampu nuan ari endur iya, enti nuan enda nesa ati ke dosa nuan. Tang ku utai ti manah pasal nuan, nuan begedi ka utai ti dikereja orang Nikola tang aku mega begedi ka utai nya. Owak ka orang ke bisi pending ninga ke jaku ti disebut Roh Allah Taala ngagai eklisia. Aku deka ngemendarka orang ke menang makai buah ari kayu pengidup ti tumbuh ba kebun Allah Taala. Tuliska tu ngagai melikat eklisia di Sirna, Tu jaku ari iya ti pun enggau pengujung, ke udah mati lalu udah angkat idup baru. Ku nemu penusah nuan enggau penyeranta nuan. Aku nemu orang ke ngumbai diri orang Judah tang ukai, ke bejai nuan. Sida nya balai gempuru Sitan. Anang takut ke pemerinsa ti baru deka ditakka nuan. Aku madah ngagai nuan, Sitan baru deka muai sekeda bala kita ngagai rumah jil ngambika kita diuji. Lalu kita deka kena perinsa 10 hari, kita enda tau enda tetap ati datai ke mati. Lalu aku deka meri kita mahkota pengidup. Owak ke orang ke bisi pending, ninga ke jaku ti disebut Roh Kudus ngagai semua eklisia. Orang ke menang, enda kena laban pemati ti kedua. Tuliska tu ngagai melikat eklisia di Pergamum. Tu jaku ari iya ke bisi pedang ti bemata dua. Ku nemu endur alai nuan diau iya nya ba endur alai kerusi diraja Sitan. Tang nuan bepegai teguh ba nama Aku, lalu nuan enda besangkalka pengarap nuan ke Aku, indah lebuh maya Antipas, saksi Aku ke tetap ati dibunuh ba tengah-tengah bala kita ba endur alai Sitan. Iya udah nuan enda besangkalka pengarap nuan ke Aku. Tang Aku bisi dua tiga iti utai disebut ngelaban nuan. Sekeda kita nitihka ajar Balaam ke ngajar Balak chara nguluka orang Israel bedosa, ngambika sida makai pemakai ti diberi ngagai engkeramba sereta ngereja ulah ti kamah. Keda kita mega nitihka ajar raban Nikolaitan. Nya alai, nesa ati ke dosa kita. Enti kita enda, Aku deka nengkas datai ngagai kita, lalu nyerang sida enda pedang ti pansut ari nyawa Aku. Awakka orang ke bisi pending ningaka jaku ti disebut Roh Kudus ngagai semua eklisia, Aku deka meri mana ti resia ngagai orang ke menang, lalu Aku deka meri ngagai iya sigi batu ti burak ti udah ditulis enggau siti nama ti baru ti enda ditemu orang reti, kelimpah ari orang ke nerima batu nya. Tuliska tu ngagai melikat eklisia di Tiatira. Tu jaku Anak Allah Taala ti ngisi mata ti baka daun api, enggau kaki ti baka temaga ti udah dipuga. Aku nemu utai ti dikereja nuan, pengerindu nuan, pengarap nuan, pengawa ti dikereja nuan pasal ati nuan ti liat sereta tan. Aku nemu utai ti dikereja nuan diatu besai agi ari utai ti udah dikereja nuan terubah iya suba. Tang tu jaku Aku ngelaban nuan. Nuan enda ngerara indu ke benama Jesebel ke ngumbai diri nabi, lalu ngajar sereta nipu bala nembiak Aku, lalu mai sida ngereja ulah ti kamah sereta makai pemakai ti diberi ngagai engkeramba. Ke udah meri iya peluang nesal ati, tang iya enggai nesal ati ke kereja iya ti amah. Nya alai, Aku deka nikauka iya ngagai katil, lalu Aku deka ngasuh orang ke butang enggau iya ditinggang penusah ti besai, enti sida enda nesak ati ke pengawa ti dikereja iya. Lalu Aku deka munuh semua anak iya, lalu semua eklisia deka nemu Aku mansik runding enggau ati semua mensia. Lalu Aku deka meri ngagai genap iku kita, nitihka utai ti udah dikereja kita. Tang ngagai kita ke bukai di Tiatira, ke nadai udah nitihka ajar indu nya, ke nadai udah belajarka utai ti dikumbai sekeda orang resia ti dalam ti datai ari Sitan, aku madah ngagai kita, aku enda nambahka pemerat tanggungjawap kita. Tang kita enda tau enda bepegai teguh ba utai ti dikemisi kita, nyentuk ngagai maya aku datai. Orang ke menang, ke majak ngereja pengawa Aku nyentuk ke utung, deka diberi Aku kuasa atas semua bansa. Lalu iya deka merintah sida ngena sebatang besi, baka ke ngeredakka periuk tanah, baka Aku ke udah nerima kuasa ari Apai. Lalu Aku deka meri ngagai iya bintang pagi. Uwak ke orang ke bisi pending ningaka jaku ti disebut Roh Kudus ngagai semua eklisia. Tuliska tu ngagai melikat eklisia di Sardis. Tu jaku iya ke bisi tujuh iku roh Allah Taala, enggau tujuh igi bintang. Aku nemu utai ti dikereja nuan. Orang ngumbai nuan idup, tang nuan mati. Dani lalu kering ke teda utai ti agi dikemisi nuan, ti nyau deka mati, laban aku nadai udah kala nemu pengawa nuan pemalu benyana di mua Allah Taala aku. Nya alai, ingatka utai ti udah diterima enggau didinga nuan. Nuan enda tau enda ngasika semua utai nya, lalu nesa ati ke dosa nuan. Enti nuan enda dani Aku deka datai baka penchuri, lalu nuan enda nemu maya Aku deka datai ngagai nuan. Tang nuan agi bisi dua tiga iku orang di Sardis ke nadai udah ngamahka gari diri. Sida deka bejalai enggau Aku ngena pekayan ti burak, laban sida endang patut. Orang ke menang deka ngena gari ti burak baka nya, lalu Aku enda muai nama sida ari bup pengidup. Aku deka ngaku sida endang enggi Aku di mua Apai Aku enggau di mua bala melikat Iya. Owak ke orang ke bisi pending, ningaka jaku ti disebut Roh Allah Taala ngagai semua eklisia. Tuliska tu ngagai melikat eklisia di Piladelpia tu jaku ari Iya ti kudus sereta bendar, ke bisi kunchi David ke muka pintu, lalu nadai orang ulih nikupka pintu nya ke nikupka pintu, lalu nadai orang ulih nukangka pintu nya. Ku nemu utai ti kereja nuan, peda nuan. Aku udah ngengkahka di mua nuan siti pintu ti tetukang ti enda ulih ditikupka orang. Aku nemu nuan endang enda kering. Tang taja pia, nuan udah nitihka ajar Aku, lalu enda besangkaka nama Aku. Aku deka ngasuh balai gempuru Sitan ke ngumbai diri orang Judah, tang ukai, sereta bula. Aku deka ngasuh sida datai lalu meremi di kaki nuan. Lalu sida deka nemu Aku udah rinduka nuan. Laban nuan udah nitihka pesan Aku ti ngasuh nuan liat ati sereta tan, Aku deka ngintu nuan likun lebuh maya penusah ti deka ninggang dunya, lebuh semua mensia ke diau di dunya tu diuji. Ku deka datai enda lama da agi, pegai teguh utai ti kemisi nuan, ngambika nadai orang ulih ngerampas makuta nuan. Orang ke menang deka digaga Aku nyadi tiang ti besai dalam rumah sembiang Allah Taala Aku, lalu iya deka diau dia belama-lama iya. Lalu Aku deka nuliska nama Allah Taala Aku ba iya enggau nama nengeri Allah Taala Aku, iya nya Jerusalem ti baru, ti nurun ari Allah Taala ti pansut ari serega, enggau nama Aku empu ti baru. Awakka orang ke bisi pening ningaka jaku ti disebut Roh Kudus ngagai semua eklisia. Tulis tu ngagai melikat eklisia di Laodisia. Tu jaku iya ke benama Amin, ke tetap ati, saksi ti bendar, ti pun semua utai ti udah digaga Allah Taala. Aku nemu utai ti dikereja nuan. Nuan enda chelap, enda angat. Naka mah pemanah enti nuan tak angat tauka chelap. Nya alai, laban nuan semina nyelu kuku aja enda angat enda chelap, Aku deka nyembuaka nuan ari nyawa Aku. Laban nuan nyebut, Aku kaya bisi semua utai, lalu nadai suntuk utai, tang nuan enda nemu diri merinsa tusah, sanda, buta, sereta teanjai. Nya alai, Aku ngajar nuan meli emas ari Aku emas ti udah dituchi ngena api, ngambika nuan nyadi kaya, lalu meli gari ti burak kena nuan ngungkur tubuh nuan ti telanyai sereta meli minyak kena nuan ngunsut mata nuan, ngambika nuan ulih meda. Ku menu sereta disebelin semua orang ke dikerinduka Aku. Nya alai, diau menyana lalu nesak ati ke dosa nuan. Dinga nuan, Aku bediri di mua pintu lalu nekung. Enti orang ninga nyawa Aku lalu muka pintu, Aku deka tama lalu makai enggau iya, lalu iya deka makai enggau Aku. Orang ke menang deka dibai Aku duduk enggau Aku ba kerusi diraja Aku, baka Aku ke udah menang lalu duduk enggau Apai Aku ba kerusi diraja Iya. Awakka orang ke bisi pending ningaka jaku ti disebut Roh Kudus ngagai semua eklisia. Udah nya, aku malik, lalu tepedaka siti pintu tebuka di serega nyawa ti terubah bejaku munyi terumpit, lalu bejaku ngagai aku, Niki ke atas kitu, aku deka nunjukka nuan utai ti enda tau enda nyadi udah lepas tu. Tekalai nya, Roh Kudus lalu bekuasa ba aku. Lalu aku tepedaka siti kerusi diraja di serega enggau siku orang duduk ba kerusi diraja nya. Orang ke duduk ba kerusi diraja nya baka batu asija enggau batu akik mirah, lalu ngelingi kerusi diraja nya bisi anak raja ti bechura baka batu samerut. Ngelingi kerusi diraja nya Bisi 24 iti kerusi diraja ti bukai, lalu duduk ba kerusi diraja nya bisi 24 iku tuai ke ngena gari burak enggau mahkota emas ba pala sida. Ari kerusi diraja nya pansut kilat enggau munyi guru enggau letup guntul lalu di mua kerusi diraja nya bisi tujuh iti sempun ti mau. Iya nya, tujuh iku Roh Allah Taala. Lalu di mua kerusi diraja nya, bisi siti utai ti baka tasik ti digaga ari jeremin ti baka batu kristal, lalu ngelingi kerusi diraja nya ari sepiak sepiak bisi empat iku utai ti idup, ti penuh laban mata ari mua enggau ari belakang. Iya ti keterubah nya baka gamal singa, iya ti kedua baka gamal sapi, iya ti ketiga baka mua mensia, lalu iya ti keempat baka menaut ti terebai. Lalu genap iku utai ti idup nya bisi enam iti sayap, lalu genap iku sida penuh laban mata di dalam enggau di luar. Lalu sida belagu siang malam ku sida, Kudus, kudus, kudus meh Tuhan Allah Taala ti Pemadu Bekuasa ti udah bisi, ti bisi diatu enggau ti deka datai. Lalu genap kali empat iku utai ti idup nya belagu ngemuliaka sereta meri basa enggau terima kasih ngagai Iya ke duduk ba kerusi diraja nya ke idup belama-lama iya. Bala tuai ke 24 iku nya lalu nyungkurka diri di mua Iya ke duduk ba kerusi diraja nya, lalu nyembah Iya ke idup belama-lama iya. Sida ngengkahka makota sida di mua kerusi diraja nya lalu belagu. O Tuhan, Allah Taala kami, Nuan endang patut nerima mulia, basa enggau kuasa, laban Nuan udah ngaga semua utai, lalu ulih peneta Nuan sida ditempa, lalu diberi pengidup. Ku lalu tepedaka siti gulung surat ti mit ba jari kanan iya ke duduk ba kerusi diraja nya. Gulung surat nya ditulis ari belakang enggau ari mua, lalu ditambit ngena tujuh iti chop tambit. Lalu aku tepedaka siku melikat ti kering ngangau enggau nyawa ti inggar. Sapa baka muka gulung surat nya lalu mechahka chop tambit nya? Deh nadai orang di serega tauka di dunya, tauka di dunya ti di baruh, ditemu, tau muka lalu meda utai ti di dalam gulung surat nya. Ku lalu dui-dui nyabak. Laban nadai siku orang ditemu patut muka gulung surat nya tauka meda utai ti di dalam surat nya. Udah nya, siku ari bala tuai lalu bejaku ngagai aku. Anang nyabak, peda nuan, singa raban bansa Judah, peturun David, udah menang. Iya ulih muka gulung surat Enggau tujuh iti chop ambil nya. Lalu ba tara kerusi diraja enggau empat iku utai ti idup enggau ba tengah tengah bala tuai nya, aku tepeda ke siku anak domba bediri iya baka ke udah disayat iya, bisi tujuh iti anduk enggau tujuh igi mata. Iya nya tujuh iku roh ari Allah Taala ti dikirungka ngagai dunya. Enda domba nya datai lalu ngambi gulung surat nya ari jari kanan iya ke duduk ba kerusi diraja. Lalu lebuh anak domba nya ngambi gulung surat nya, empat iku utai ti idup nya enggau 24 iku bala tuai nya lalu nyungkurka diri di mua anak domba nya. Genap iku sida bela bisi belikan enggau mangkuk emas ti penuh laban benyan, iya nya sampi bala nembiak Tuhan. Sida bepantun ngena lagu ti baru, ku sida. Nuan endang patut ngambi uluh surat lalu muka chop pamik nya. Laban nuan udah dibunuh, lalu ulih darah nuan, nuan udah meli ke Allah Taala mensia ari semua raban bansa, jaku menua enggau bansa. Lalu nuan udah ngaga sida nyadi perintah imam ke bekereja ke Allah Taala kami, lalu sida deka merintah di dunya. Ku lalu malik, lalu ninga ngelingi kerusi diraja nya, enggau ngelingi utai ti idup, enggau ngelingi bala tuai nya, munyi nyawa beribu-ribu bejuta-juta iku melikat. Sida belagu enggau nyawa ti inggar. Anak domba ti udah dibunuh endang patut nerima kuasa pengaya penemu dalam enggau pengering, basa mulia enggau puji. Ku lalu ninga munyi semua utai ti idup di serega, di dunya, enggau di baruh dunya, enggau dalam tasih iya, nya, Semua utai ti idup dalam sida belalu beri meh puji enggau basa mulia enggau kuasa ngagai Iya ke duduk ba kerusi diraja enggau ngagai Anak Domba belama-lama iya. Empat iku. Utai ti idup nya lalu nyaut. Amen. Bala tuai lalu nyungkulka diri nyembah Allah Taala sereta nyembah Anak Domba. Ku lalu tepedaka Anak Domba muka siti ari tujuh iti chup tambit nya lalu ninga siku utai idup nya ngangau ngena nyawa ti meletup munyi guntur. Roll fitting. Ku malik lalu tepedaka siku kuda ti burak orang ke nepan kuda nya bisi siti panah, lalu iya diberi siti makota, lalu iya pansut ari serega ngagai dunya. Iya ke menang ke ingin deka menang suah agi. Lebuh anak domba nya muka tiup tambit ti kedua, aku lalu ninga utai ti idup ti kedua nya bejaku. Datai kitu. Siku kuda ti bechurak mirah lalu pansut. Orang ke depan iya udah diberi kuasa nguai pemaik ari dunya, ngambika orang bebunuhka pangan diri, lalu iya diberi siti pedang ti besai. Lebuh anak domba nya mutak chup tambit ti ketiga, aku lalu ninga utai ti idup ti ketiga bejaku. Datai kitu, aku lalu tepedaka siku kuda ti chelum, orang ke nepan kuda nya megai siti dachin. Ku lalu ninga utai ti munyi nyawa mensia ba tengah-tengah empat iku utai ti idup nya bejaku, Satu kilogram gandum ke gaji sehari enggau kilogram bali ke gaji sehari. Tang anang ngerusak minyak kana enggau wain. Lebuh anak domba nya muka chop tambik ti keempat, aku lalu ninga utai ti idup ti keempat bejaku. Kitu! Ku Malik, lalu tepeda ke siku kuda ti bejura pudang, orang ke depan kuda nya benama Pemati, dititih ke dunya, Pemati, seduai iya diberi kuasa merintah sebagi ari empat bagi dunya. Ngambika seduai iya munuh mensia ngena pedang ngena apa pungkang ngena penyakit enggau ngena jelu babas. Lebuh anak rumah muka chup tambit ti kelima aku lalu tepeda ke di baruh altar semengat orang ke udah dibunuh ketegal sida udah madahka jaku Allah Taala lalu udah besaksika pasal Iya. Sida ngangau enggau nyawa ti inggar, O Tuhan ti Pemadu Bekuasa ti kudus sereta bendar, ni pengelama baru Nuan deka ngakim lalu mukum orang ke diau di dunya tu ke udah munuh kami. Udah nya, genap iku sida lalu diberi baju panjai ti burak, lalu sida diasuh belelak lama agi datai ke semua orang ke udah nyadi ulun Kristus baka sida empu, enggau sida ke arap, udah dibunuh magang baka sida empu. Kena ngenyukupka pemayuh sida. Lebuh anak domba muka chuk tambit ti keenam, aku malik lalu aku meda tanah balat amat berenyang. Matahari bebalik chelum baka kain guni ti chelum. Bulan bebalik mirah baka darah. Lalu bintang labuh ari langit ngagai dunya baka buai arak ti apin mansau ti dipusak kabut. Langit lesap baka surat ti digulung lalu semua bukit enggau pulau dipindahka ari endur sida. Udah nya, bala raja dunya, bala pemerintah, enggau bala tuai sedadu, orang ke kaya enggau ke bekuasa enggau semua orang bukai ti ulun enggau ti ukai ulun, lalu belalai dalam gubang gua enggau ba serikap batu ba sebelah bukit. Sida ngangauka bukit enggau ngangauka batu. Tinggang kami, lalu lalaika kami ari iya ke duduk ba kerusi diraja, enggau ari pengeringat Anak Domba. Laban hari pengeringat udah datai sapa ulih tan laban nya. Udah nya, aku lalu tepedaka empat iku melikat bediri ba empat iti sukut dunya, nagang empat bengkah ribut muput ngagai tanah tauka ngagai tasik, tauka ngagai kayu. Udah nya, aku lalu tepedaka siku agi melikat niki ari timur, mai kiup tambit Allah Taala ti idup iya, lalu ngangau enggau nyawa ti inggar ngagai empat iku melikat ke udah diberi kuasa ngerusak tanah enggau tasik. Ku iya. Anang ngerusak tanah, tasik tauka kayu sebedau kita ngechop kaning bala ulun Allah Taala. Ku lalu ninga pemayuh tubuh sida ke deka dikiuh. Lili tu. Ari semua raban. Bansa orang Israel. 12,000 iku ari siti-siti raban bansa iya nya, ari raban bansa Judah Reuben, Gad, Aser, Naptali, Manasi, Simeon, Lewi, Isakar, Sebulun, Josep enggau Benjamin. Udah nya, aku malik lalu tepedaka mayuh amat orang datai ke sida nyau enda ulih diitung. Sida nya datai ari genap bengkah bansa, ari semua raban bansa, menua enggau jaku. Lalu sida bediri di mua kerusi diraja enggau di mua Anak Domba. Sida ngena baju panjai ti burak, lalu sida megai dan engkerema ba jari sida. Lalu sida ngangau enggau nyawa ti inggar. Pengelepas endang datai ari Allah Taala, kitai ke duduk ba kerusi diraja enggau ari Anak Domba. Semua melikat lalu bediri ngelingi kerusi diraja nya, enggau ngelingi bala tuai enggau ngelingi empat iku utai ti idup, lalu sida nyungkurka diri di mua kerusi ti diraja nya, lalu nyembah Allah Taala. Ku sida, Amin. Beri meh puji, mulia, penemu-dalam, terima kasih, basa, kuasa enggau pengering ngagai Allah Taala kitai belama lama iya. Amin. Siku ari bala tuai lalu nanya aku, Sapa bala orang nya ke ngena baju panjai ti burak, lalu ari ni penatai sida? Ku aku bejaku ngagai iya. Tuan, nuan nemu. Lalu ku iya bejaku ngagai aku, Tu meh bala orang ke udah pansut ari penusah ti besai, sida udah masuk baju panjai Sida lalu ngaga baju nya. Burak ngena darah Anak Domba. Nya kebuah sida bediri di mua kerusi diraja Allah Taala lalu nyembah Iya siang malam dalam rumah sembiang Iya. Lalu Iya ke duduk ba kerusi diraja nya deka nyereta sida. Sida enda agi lapar tauka aus, lalu matahari enggau pengangat matahari nadai agi manjal ngagai sida. Laban Anak Domba ke ba tengah-tengah kerusi diraja nya deka nyadi pengibun sida, lalu Iya deka ngiring sida ngagai mata ai ti idup, lalu Allah Taala deka ngendas semua ai mata ari mata sida. Lebuh Anak Domba muka tiup tambit ti ketujuh, semua utai di serega lalu enda engkeretik kira setengah jam. Udah nya, aku lalu tepedaka melikat tujuh iku nya bediri di mua Allah Taala lalu diberi tujuh iti terumpit. Siku agi melikat datai lalu bediri ngimbai alta mai serang menyan ti digaga ari emas. Iya lalu diberi mayuh amat menyan enggau sampi semua nembiak Tuhan ba alta emas ti di mua kerusi diraja nya. Saat ari menyan nya lalu niki sama enggau sampi bala nembiak Tuhan ari jari melikat ke bediri di mua Allah Taala. Udah nya melikat nya ngambi sarang menyan nya ngisi sarang menyan nya enggau bara api ke ari alta, lalu nikau ke sarang menyan nya ngagai dunya. Untua meletup lalu beguru kila nyeral, lalu tanah berenyang. Tujuh iku melikat ke bisi tujuh iti terumpit, lalu sedia deka nyepu terumpit sida. Melikat ti keterubah lalu nyepu terumpit iya ujan, batu enggau api bechampur enggau darah, lalu labuh ninggang dunya. Sebagi ari tiga bagi dunya lalu angus, sebagi ari tiga bagi kayu enggau semua rumput angus. Udah nya, melikat ti kedua nyepu terumpit iya utai ti baka bukit ti besai ti mau laban api, lalu ditikauka ngagai tasik. Sebagi ari tiga bagi tasik bebali nyadi dai, lalu sebagi ari tiga bagi utai ti idup dalam tasik mati, sebagi ari tiga bagi ari semua kapal rusak. Melikat ti ketiga lalu nyepu terumpit iya sigi bintang ti besai ti mau baka sempun labuh ari langit lalu ningang sebagi ari tiga bagi sungai enggau mata ai. Nama bintang nya pait. Sebagi ari tiga bagi ai lalu bebali pait. Lalu mayuh orang mati laban ai nya, laban ai nya udah nyadi pait. Melikat ti keempat lalu nyepu terumpit iya sebagi ari tiga bagi matahari, sebagi ari tiga bagi bulan, enggau sebagi ari tiga bagi bintang, lalu lenyau sebagi ari tiga bagi penampak sida. Ketegal nya, sebagi ari tiga bagi penampak siang ai lenyau, lalu baka nya mega penampak malam hari. Udah nya, aku malik lalu aku ninga munyi siku belaul ti terebai ba tengah langit bejaku enggau nyawa ti inggar, Tulah, tulah, tulah meh orang ke diau di dunya, lebuh terumpit ti bukai nya disepu melikat tiga iku nya. Melikat ti kelima lalu nyepu terumpit iya. Aku lalu tepedaka sigi bintang ti udah labuh ari langit ngagai dunya, Bintang nya lalu diberi siti kunchi kena muka lubang kebung ti nadai bubut. Bintang nya lalu muka lubang kebung nya, asap lalu pansut ari lubang kebung nya baka asap ti pansut ari serumbung api ti besai mata hari enggau angin lalu petang laban asap ti pansut ari lubang kebung nya. Bala buntak lalu pansut ari asap nya lalu nurun ngagai dunya. Sida diberi kuasa baka kuasa ka. Sida ditagang ngemediska rumput tauka kayu, tauka utai bukai ti tumbuh, tang semina ngemediska orang ke nadai enchuk Allah Taala ba kening sida. Buntik nya tau merinsaka sida lima bulan, tang enda tau munuh sida. Pedis amat sida diperinsa, asai ti disengah kawa. Dalam kandang lima bulan nya, sida deka ngiga pemati tang enda tetemuka pemati. Sida ingin deka mati tang pemati deka rari ari sida. Buntek nya baka gamal kuda ti udah disediaka kena beperang. Ba pala sida, bisi utai ti baka makota ti digaga ari emas, lalu mua sida baka mua mensia. Buk sida baka buk indu, lalu ngeli sida baka ngeli singa. Sida bisi tisik ti baka terabai dada, lalu sayap sida engkebap munyi kerita perang ti laju mansang beperang. Iku sida baka iku kala, lalu sida bisi perengka kena nyengat, lalu kuasa ti dikena sida ngemediska mensia dalam kandang lima bulan nya bisi ba iku sida. Sida bisi siku kereja iya nya melikat ke bekuasa atas lubang kebung ti nadai buntut nya dalam Hebrew. Nama melikat nya Kabadon. Dalam jaku Gerika nama iya Apolion. Penusah ti keterubah udah lepas, dua bengkah agi penusah deka datai. Udah nya, melikat ti keenam lalu nyepu terumpit iya, lalu aku ninga munyi siti nyawa datai ari empat iti sukut alta emas ti di mua Allah Taala. Bejaku ngagai melikat ti keenam lepaska empat iku melikat ke ditanchang ba Sungai Eupratis ti besai. Melikat ti empat iku nya lalu dilepaska. Sida endang udah disediaka ngambika ba jam, hari, bulan enggau taun nya, sida munuh sebagi ari tiga bagi mensia. Pemayuh soldadu ke nepan kuda 200 juta. Aku bisi ninga pemayuh balat sida. Baka tu ku gaya bala kuda ti dipeda aku dalam genera nya, bala orang ke depan kuda nya bisi terabai dada ti mirah baka api, biru, baka batu nilam kuning baka merirang, lalu pala bala kuda nya baka pala singa. Lalu ari nyawa bala kuda nya pansut api, asap enggau merirang. Sebagi ari tiga bagi mensia mati laban tiga bengkah penusah ti besai nya, iya nya api, asap enggau merirang ti pansut ari nyawa bala kuda nya. Laban kuasa kuda nya dalam nyawa sida, enggau ba iku sida, iku sida baka ular, lalu bisi pala kena sida ngemakalka orang. Mensia ti bukai ke enda mati laban penusah ti besai nya enggai nesal ati ke pengawa sida ke begagaka engkeramba lalu enggai badu besembahka antu enggau engkeramba. ti digaga ari emas, pirak, temaga, batu, enggau ari kayu, ti enda ulih meda tauka ninga tauka bejalai. Sida mega enggai nesal ati ke diri ke udah munuh orang, udah bedukun, udah ngereja pengawa ti kamah, udah ngenchuri. Udah nya, aku lalu tepedaka siku agi melikat ti kering nurun ari serega. Iya dibalut remang, lalu ari atas puchuk pala iya bisi anak raja mua iya baka matahari, lalu kaki iya baka tiang api. Iya megai siti gulung surat ti mit ti tebuka ba jari iya. Iya nanam kaki kanan iya ba tasik, lalu kaki kiba iya ditanam iya ba tanah. Iya lalu ngangau enggau nyawa ti inggar, munyi singa ti negung. Lebuh iya ngangau, tujuh bengkah nguntur lalu meletup. Lebuh guntur tujuh bengkah nya udah meletup, aku baru deka belabuh nulis, tang aku ninga nyawa bejaku ari serega. Awakka utai ti udah disebut tujuh bengkah guntur nya nyadika resia. Anang nuliska utai nya. Udah nya, melikat ke dipeda aku, bediri ba tasik enggau ba tanah, ngedalka jari kanan iya ke langit. Iya lalu besumpah atas nama Allah Taala ti idup belama-lama iya, ti udah ngaga langit tanah enggau tasik, enggau semua utai ti dalam sida. Ku melikat nya bejaku. Enda lama agi nganti. Lebuh melikat ti ketujuh nyepu terumpit iya, misteri Allah Taala deka dikamatka, munyi ti udah dipadahka Iya ngagai bala ulun Iya, iya nya sida bala nabi. Udah nya, nyawa ti udah didinga aku bejaku ari serega, lalu bejaku baru ngagai aku. Ku iya, Ambi gulung surat ti tebuka nya ari jari melikat ke bediri ba tasik enggau ba tanah. Ku lalu mansang ngagai melikat nya lalu minta iya meri gulung surat ti mit nya ngagai aku lalu ku iya bejaku ngagai aku, Ambi tu, lalu empa iya deka berasai pait dalam perut nuan, tang manis asai ai manyi dalam nyawa nuan. Ku lalu ngambi gulung surat ti mit nya ari jari iya, lalu aku makai gulung surat nya, lalu gulung surat nya manis asai ai manyi dalam nyawa aku. Tang lebuh aku udah nelan iya, iya lalu nyadi pait dalam perut aku. Ku lalu diberi pesan tu, Nuan enda tau enda sekali agi benabika pasal mayuh bengkah menua, bansa, jaku enggau raja. Udah nya, aku lalu diberi siti penyukat ti baka tungkat. Aku lalu diasuh nyukat. Angkat nuan, lalu sukat Rumah Sembiang Allah Taala enggau alta nya, lalu ituh orang ke besembiang dia. Tang anang nyukat ke ngah laman ti ari luar Rumah Sembiang, awak ke iya enda disukat, laban endur nya diungkup ke orang kafir, lalu sida deka ngelunjak nengeri ti kudus dalam kandang 42 bulan. Lalu Aku deka meri ngagai saksi Aku ke dua iku nya kuasa kena benabi dalam kandang 1260 hari begari ngena kain guni. Saksi ke dua iku nya dua batang kayu kana enggau dua iti penuduk lampu ti bediri di mua Tuhan ke merintah dunya. Enti orang deka ngemediska seduai iya, api deka pansut ari nyawa seduai iya lalu ngerusak munsuh nya. Barang sapa deka ngemediska seduai iya, deka dibunuh ngena chara nya. Seduai iya bisi kuasa nutup langit ngambika hari enda ujan sekumbang seduai iya ke benabi. Lalu seduai iya bisi kuasa atas semua ai ngasuh ai bebali nyadi darah enggau kuasa ngemediska dunya ngena semua macham penusah nitihka penyuah ti dikedekaka seduai iya. Lalu lebuh seduai iya udah tembu nusui pesan seduai iya, jelu ti niki ari lubang kebung ti nadai buntut nya deka ngelaban seduai iya, ngalah lalu munuh seduai iya. Lalu bangkai seduai iya deka ditejukka garing-garing ba jalai raya di nengeri ti besai nya, alai Tuhan ti udah diregang nengeri nya ngelamangka Sodom tauka Ejip dalam pengelala tiga hari setengah, orang ari semua menua, raban asa, jaku enggau bansa deka meda bangkai seduai iya, lalu enda nyadi orang nguburka seduai iya. Lalu orang ke diau di dunya deka gaga ati, begawai lalu bekirumka pemeri ngagai pangan diri. Ketegal utai ti udah nyadi ba nabi dua iku nya, ti udah balat merinsaka semua orang ke diau di dunya. Tang udah lepas tiga hari setengah, seput pengidup datai ari Allah Taala lalu tama ngagai seduai iya, lalu seduai iya bediri. Lalu semua orang ke meda seduai iya bela takut magang. Udah nya, seduai iya lalu ninga nyawa ti inggar. bejaku ngagai seduai iya ari serega, Niki ke atas kitu. Seduai iya lalu niki ke serega dalam remang, dikemataka bala munsuh seduai iya. Tekala nya tanah lalu balat amat berenyang, lalu sebagi ari sepuluh bagi nengeri runtuh 7000 iku orang mati. Laban tanah ti berenyang nya lalu sida ti bukai takut, lalu ngemuliaka Allah Taala ti di serega. Penusah ti kedua udah lepas, tang penusah ti ketiga deka datai enda lama da agi. Udah nya, melikat ti ketujuh lalu nyepu terumpit iya siti nyawa lalu bejaku, Ingal di serega, perintah dunya diatu udah nyadi perintah Tuhan kitai enggau perintah Kristus iya, lalu iya deka merintah belama-lama iya. Bala tuai ke 24 iku ke duduk ba kerusi diraja sida di mua Allah Taala lalu nungkulka diri nyembah Allah Taala. Ku sida, Kami meri terima kasih ngagai Nuan, Tuhan Allah Taala ti Pemadu Bekuasa Iya, ke diatu enggau ti udah, laban Nuan udah ngambi kuasa Nuan ti besai, lalu udah belabuh merintah. Orang kapir balat ringat, tang pengeringat Nuan datai, alai orang ke mati deka diakim, alai Nuan deka meri upah ngagai bala nembiak Nuan iya nya bala sida nabi, enggau semua nembiak Tuhan enggau semua orang ke nangika nama Nuan, sida ke mit enggau ke besai maya alai ngerusak sida ke nyadi pengerusak dunya. Rumah sembiang Allah Taala di serega lalu dibuka, lalu peti lampang batu adat bisi dipeda dalam rumah sembiang nya, kilat nyelar munyi letup enggau buru guntur bisi didinga. Tanah berenyang ujan batu balat amat nyadi. Udah nya, siti tanda ti besai lalu pegari di langit, iya nya, siku indu ke begari ngena matahari lalu kaki iya bepelasarka bulan, lalu ba pala iya bisi siti makota ti digaga ari 12 igi bintang. Iya ngandung lalu nyabak laban iya radai deka beranak. Siti agi. Anda pegari di langit iya nya, siku naga ti besai ti bechura mirah ti bisi tujuh igi pala, enggau sepuluh iti tanduk enggau tujuh iti makota ba pala iya. Iya narit sebagi ari tiga bagi bintang ti di langit ngena iku iya lalu nikauka sida ke baruh ngagai dunya. Naga nya lalu bediri di mua indu ke baru deka beranak nya deka makai anak indu nya lebuh anak mit nya ada. Indu nya lalu ngadaka anak laki siku ti deka merintah semua bansa ngena sebatang besi. Tang anak iya dirampas lalu dibai ngagai Allah Taala enggau ngagai kerusi diraja Iya. Indu nya lalu rari ngagai menua puang, ngagai siti endur ti udah disedia Allah Taala ke iya, alai iya deka ditupi dalam pengelama 1260 hari. Perang lalu nyadi di serega, Mikael enggau bala melikat iya beperang ngelaban naga nya, lalu naga nya enggau bala melikat iya beperang ngelaban Mikael enggau bala melikat iya. Tang naga enggau bala melikat iya alah, lalu sida nadai agi endur di serega. Naga ti besai nya, iya nya ular ti tuai, ti pumai antu tauka Sitan, ke nipu semua dunya, lalu dibuai ari serega. Iya enggau semua bala melikat iya dibuai ke baruh ngagai dunya. Ku lalu ninga nyawa ti inggar bejaku di serega. Diatu pengelepas kuasa enggau perintah Allah Taala kitai enggau kuasa Kristus Iya udah datai, laban Iya ke bedawa ke bala menyadi kitai di mua Allah Taala kitai, siang malam udah dibuai ke baruh. Lalu sida udah ngalahka Iya ngena darah anak domba enggau ngena jaku saksi sida, laban sida enda sayau ke nyawa diri datai ke mati. Nya alai rami gaga ati meh kita serega enggau semua kita ke diau dia. Tang naka meh penusah tanah enggau tasik, laban Sitan udah nurun ngagai kita malat pedis ati laban iya nemu timpuh diri nyau deka abis. Lebuh naga nya nemu diri udah dibuai ke baruh ngagai dunya, iya lalu begagai ke indu ke udah ngadaka anak lelaki nya. Tang indu nya diberi dua iti sayap menaul ti besai, ngambika iya ulih terebai lalu rari ari naga nya ngagai menua puang, ngagai endur alai iya deka ditubai tiga taun setengah. Naga nya lalu nyemburka ai baka ai bai ari nyawa iya, kena iya ngagai indu nya, ngambika indu nya ditabanka ai nya. Tang tanah nulung indu nya, tanah merangapka nyawa lalu nelan ai ti pansut ari nyawa naga nya. Naga nya pedis amat ati ngagai indu nya lalu nyerang bala peturun iya ti bukai, iya nya semua orang ke ngasika pesan Allah Taala sereta besaksika Jesus. Ku lalu tepeda ke siku jelu pansut ari tasik. Iya bisi sepuluh iti tanduk enggau tujuh iti pala, enggau sepuluh iti makota ba tanduk iya, enggau nama ti mechat Allah Taala ba pala iya. Jelu ti dipeda aku nya baka engkuli kaki iya baka kaki beruang lalu nyawa iya baka nyawa singa naga nya meri pengering enggau kerusi diraja enggau kuasa iya ti besai ngagai jelu nya. Sigi ari pala jelu nya baka ke udah balat bakal, tang bakal nya udah gerai, lalu semua orang di dunya tu bela nitihka jelu nya sereta alit ati. Semua orang bela nyembah naga nya, laban iya udah meri kuasa iya ngagai jelu nya, lalu sida nyembah jelu nya, ku sida. Sapa orang ke sebaka enggau jelu tu, lalu sapa ulih ngelaban iya? Jelu nya lalu diberi kuasa bejaku sumbung sereta bejaku busung ngelaban Allah Taala, lalu iya dikemendarka ngena kuasa nya dalam pengelama 42 bulan. Iya muka nyawa iya lalu bejaku busung ngelaban Allah Taala, ngelesika nama Allah Taala enggau endur alai Allah Taala diau, iya nya semua orang ke diau di serega. Iya mega dikemendarka nyerang bala nembiak Tuhan lalu ngalahka sida, lalu iya diberi kuasa atas semua raban bansa, menua, jaku enggau bansa. Lalu semua orang ke diau di dunya deka nyembah iya, iya nya semua orang kenyau ari sebedau penumbuh dunya ti nadai nama ditulis dalam bup pengidup Anak Domba ti udah dibunuh. Enti orang bisi pending, awak ke iya ninga. Ti orang deka ditangkap, iya tetap deka ditangkap. Ti orang deka dibunuh ngena pedang, iya tetap dibunuh ngena pedang. Tu begunaka ati ti tan enggau pengarap ari bala nembiak Tuhan. Udah nya, aku tepeda ke siku agi juru pansut ari dalam tanah iya bisi dua iti tanduk baka anak domba. Lalu iya bejaku munyi naga. Iya bejalaika semua kuasa jelu ti keterubah ngarika jelu nya empu. Lalu iya mejalka dunya enggau semua orang ke diau dalam dunya nyembah jelu ti keterubah ti bisi bakal ti udah gerai. Iya ngereja kereja ajih, nyengkaum ngasuh api nurun ari langit ngagai dunya dipeda semua orang mayuh. Lalu iya nipu mensia ti diau di dunya ngena kereja ajih ti diasuh kereja iya ngarika jelu nya, ngasuh sida gaga siku anak patung neladan gamal jelu ti udah baka laban pedang tang agi idup. Lalu iya dikemendarka ngesuhka seput ke dalam anak patung jelu nya, ngambika anak patung nya nemu bejaku enggau munuh semua orang ke enggai nyembah anak patung jelu nya. Iya mega mejalka semua orang ke mit, ke besai, ke kaya, enggau ke seranta, ti ulun, enggau ti ukai ulun, dikelai ngena siti tanda ba jari kanan tauka ba kening sida. Ngambika nadai orang ulih bebeli tauka bejual utai enti sida nadai kelai nya, iya nya nama jelu nya tauka lumur nama nya. Tu begunaka penemu-dalam awakka orang ke pintar ngira lumur jelu nya, laban nya lumur mensia lumur nya. Udah nya, aku malik lalu tepedaka anak domba bediri ba Bukit Sion, lalu sama bediri enggau iya mega sereta iku orang ke bisi nama Anak Domba enggau nama Apai iya ditulis ba kening sida. Ku lalu ninga nyawa bejaku ari serega, munyi buru ai wong, munyi letup buntul, munyi belikan. Sida bepantun ngena lagu ti baru. Di mua kerusi diraja. Di mua empat iku utai ti idup. Enggau di mua bala tuai. Nadai orang ulih belajarka lagu nya. Kelimpah ari sida. Tetap iku nya ti udah ditebus ari dunya. Sida nya meh orang ke nadai udah kala beleman enggau indu, laban sida udah diau tuchi sida nya meh orang ke nitihka Anak Domba ngagai sebarang endur iya bejalai sida udah ditebus ari semua bansa mensia nyadi orang ke terubah-rubah iya diserahka ngagai Allah Taala enggau ngagai Anak Domba. Lalu sida nadai kala pula, sida nadai penyalah. Udah nya, aku tepedaka siku agi melikat terebai ba tengah langit mai berita manah ti meruan belama iya ti deka ditusui ngagai orang ke diau di dunya, ngagai semua bansa, raban bansa, jaku enggau benua. Ku iya bejaku enggau nyawa ti inggar. Nangika Allah Taala, lalu pujika muria Iya, laban maya udah datai alai Iya deka ngakim. Sembah meh Iya ti udah ngaga serega, tanah, tasik enggau bata ai. Melikat ti kedua lalu bejaku nangkanka melikat ti keterubah. Ku iya. Udah alah. Alah meh Babilon ti besai nya, ti udah mejalka semua bansa ngirup wain pengingin iya ti kamah. Melikat ti ketiga lalu bejaku enggau nyawa ti inggar nangkanka seduai ti dulu. Enti orang nyembah jelu enggau anak patung iya, lalu nerima kelai ba kening tauka ba jari sida. Orang nya deka mega ngirup wain pengeringat Allah Taala ti dituang enda ditaku ngagai mangkuk pengeringat Allah Taala, lalu orang nya deka diperinsaka ngena api enggau merirang di mua bala melikat ti kudus enggau di mua Anak Domba. Lalu asap ari api ti dikena merinsaka sida deka bansut ke atas belama-lama iya, lalu sida enda ulih belelak siang malam iya nya. Sida ke nyembah jelu nya enggau nyembah anak patung iya, lalu nerima tanda nama iya. Tu begunaka ati ti tan ari bala nembiak Tuhan, iya nya sida ti ngasika pesan Allah Taala sereta tetap ati iya ka Jesus. Ku lalu ninga nyawa bejaku ari serega. Ku iya, Tuliska tu, belabuh ari diatu, beberekat meh orang ke mati dalam Tuhan. Sigi amat beberekat, ku Roh Allah Taala nyaut, ngambika sida belelak ari pengawa sida laban utai ti udah dikereja sida nitihka sida. Udah nya, aku malik, lalu tepedaka siti remang ti burak, lalu duduk ba atas remang nya bisi siku orang ke baka gamal Anak Mensia, ba pala iya Bisi makota emas, lalu ba jari iya bisi siti bikung ti tajam. Siku melikat pansut ari rumah sembiang, lalu ngangau enggau nyawa ti ingal ngagai iya ke duduk ba atas remang, Diau ke bikung nuan, lalu ngetau, laban maya ngetau udah datai laban dunya udah mansau. Iya ke duduk ba atas remang nya lalu miau ke bikung iya ngagai dunya, lalu dunya diketau. Udah nya, siku agi melikat pansut ari rumah sembiang di serega, lalu iya mega bisi bikun ti tajam. Udah nya, siku agi melikat pansut ari alta. Melikat tu bekuasa atas api, lalu iya ngangau enggau nyawa ti inggar ngagai melikat ke bisi bikung ti tajam nya. Ku iya, Biauka bikung nuan, lalu ke tau tangkai buah angur dunya, laban buah angur udah mansau. Melikat nya lalu miauka bikung iya ngagai dunya, lalu ngetau buah angur ari dunya, lalu nibalka buah angur nya ngagai pitan pengeringat Allah Taala. Buah angur nya lalu diindik ari luar nengeri. Darah lalu pansut ari pitan angur nya lalu rarat 300 kilometer enggau kira dua meter penalam. Udah nya, aku tepedaka siti agi tanda di langit, tanda ti besai sereta manah, iya nya, tujuh iku melikat ke mai tujuh bengkah penusah iya nya, penusah ti penudi, laban udah bekau penusah tu nyadi Allah Taala badu agi ringat. Ku, lalu tepedaka utai ti baka tasik cheremin ti bechampur enggau api, enggau orang ke udah ngalahka jelu enggau anak patung iya enggau lumur nama iya, bediri ba tebing tasik cheremin nya megai belikan Allah Taala ba jari sida. Lalu sida bepantun ngena lagu Moses ulun Allah Taala ti kudus, enggau lagu Anak Domba. Ku sida, Naka meh pemesai enggau pemanah kereja Nuan, O Tuhan Allah Taala ti Pemadu Bekuasa jalai Nuan endang lurus, sereta betul O Raja ke belama-lama iya. Sapa enda nangi lalu muji nama Nuan, O Tuhan, laban semina Nuan siku aja ti kudus. Semua bansa deka datai lalu nyembah Nuan, laban ukum ti diberi Nuan udah dipandang. Udah nya, aku malik lalu tepedaka langkau sembiang ti dalam Rumah Sembiang di serega tebuka. Lalu tujuh iku melikat ke mai tujuh bengkah penusah ti besai pansut ari Rumah Sembiang nya. Sida bepakayan ngena kain linin ti bepenching lalu dada sida dibelit ngena selampai emas. Siku ari empat iku utai ti idup nya lalu meri ngagai tujuh iku melikat nya tujuh igi mangkuk emas ti penuh laban pengeringat Allah Taala ti idup belama-lama iya. Rumah sembiang nya lalu penuh laban asap ti pansut ari mulia enggau ari kuasa Allah Taala, lalu nadai orang ulih tama ngagai rumah sembiang nya sebedau penusah besai tujuh benggah ti dibai tujuh iku melikat nya abis. Udah nya, aku ninga nyawa ti inggar bejaku ari rumah sembiang nya ngagai melikat ke tujuh iku nya. Mupuk meh kita, lalu tuang tujuh igi mangkuk pengeringat Allah Taala nya ngagai dunya. Melikat ti keterubah lalu mupuk, lalu nuang mangkuk iya ngagai dunya. Penyakit rumbak ti balat sereta bebau lalu pegari ba orang ke bisi kelai jelu ti nyembah anak patung jelu nya. Udah nya, melikat ti kedua lalu nuang mangkuk iya ngagai tasik. Ai tasik lalu bebali nyadi baka darah orang ke mati, lalu semua utai ti idup dalam tasik nya mati magang. Udah nya, melikat ti ketiga nuang mangkuk iya ngagai sungai enggau ngagai mata ai, lalu ai sungai enggau mata ai bebali nyadi darah. Ku lalu ninga melikat ke ngibun ai bejaku. Ukum ti diberi nuan endang lurus, O Allah Taala ti kudus, nuan ke diatu enggau ti udah. Laban mensia udah munuh bala nembiak Tuhan enggau sida nabi, lalu diatu nuan udah meri sida darah ke diirup sida. Sida endang patut ngirup nya. Ku lalu ninga nyawa bejaku ari alta. Sigi amat, Tuhan. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, ukum ti diberi Nuan endang bendar sereta lurus. Udah nya, melikat ti keempat nuang mangkuk iya ngagai matari, lalu matari dikemendarka nganguska mensia ngena api. Mensia lalu angus laban pengangat ti balat, lalu sida nyumpah nama Allah Taala ti bisi kuasa atas semua penusah ti besai nya, tang sida enggai nesal ati ke dosa sida sereta enggai ngemuliaka Iya. Melikat ti kelima lalu nuang mangkuk iya ngagai kerusi diraja jelu nya, lalu semua perintah jelu nya dibalut pemetang. Orang nyau ngigit dilah diri laban balat tusah. Lalu nyumpah Allah Taala ti di serega ketegal pemedis enggau rumbak sida. Tang sida enggai nesal ati ke utai ti udah dikereja sida. Melikat ti keenam lalu nuang mangkuk iya ba Sungai Eupratis. Sungai nya lalu ranggai nyendiaka jalai ti deka ditengah bala raja ke datai ari timur. Ku lalu tepeda ketiga iku roh ti kamah ti baka gamal katak pansut ari nyawa daga nya, enggau ari nyawa jelu nya, enggau ari nyawa nabi ti pelesu nya. Sida nya, roh antu ti ngereja kereja ajih ke bejalai ngagai semua raja di dunya tu, lalu ngempuruka sida beperang lebuh hari besai Allah Taala ti Pemadu Bekuasa. Peda nuan, Aku datai baka penchuri. Beberekat meh orang ke dani, ke mengkang ngena gari diri, ngambika iya enda bejalai teanyai ngayanka tubuh diri. Sida roh antu nya lalu ngempuruka bala raja nya ba siti endur ti dikumbai Armagedon dalam Hebrew. Melikat ti ketujuh lalu nuai mangkuk iya ngagai angin, lalu nyawa ti inggar bejaku ari kerusi diraja ti dalam rumah sembiang nya. Ku iya, Udah tembu. Kilat lalu nyela, guntur meletup lalu beburuk. Tanah balat amat berenyang. Nadai tanah udah kala ngemalat nya berenyang kenyau ari mensia terubah diau di dunya tu. Negeri ti besai nya lalu pechah tiga, lalu semua negeri dalam semua menua runtuh magang, lalu Allah Taala tingatka Babilon ti besai lalu mejangka negeri nya ngirup ari mangkuk pengeringat Allah Taala. Semua pulau di tasik rali magang, lalu semua bukit nadai agi ditemu. Tekang ujan patu ti besai pemerat sigi-sigi kira-kira kilogram labuh ari langit lalu ninggang mensia-mensia lalu numpah ke Allah Taala ketegal penusah laban ujan batu nya, laban ujan batu nya amat balat. Udah nya, siku ari tujuh iku melikat ke bisi tujuh igi mangkuk nya datai lalu bejaku ngagai aku, Aram, tua mupuh aku deka nunjukka nuan jalai indu sundal ti tebilang nya deka diukum iya ke duduk atas mayuh bengkah sungai ti udah beambai enggau bala raja dunya ti udah mabuk beambai enggau iya. Melikat nya lalu mai aku dalam roh ngagai menua puang. Lalu aku tepedaka siku indu duduk ba atas jelu ti mirah redam ti penuh laban nama ti mechat Allah Taala. Jelu nya bisi tujuh igi pala enggau sepuluh iti tanduk. Indu nya bepekayan ngena gari ti umu enggau mirah redam, lalu diias ngena perengka emas batu ti berega. Enggau batu mutiara iya megai sigi mangkuk emas ti penuh laban utai ti jai sereta kamah ti datai ari kereja iya ti bambai. Lalu ba kening iya bisi dituliska siti nama ti misteri, Babilon ti besai indai ke semua indu sundal enggau ke semua utai ti jai di dunya tu. Aku lalu meda indu nya mabuk laban darah bala nembiak Tuhan enggau laban darah orang ke dibunuh ketegal sida udah taluk ke Jesus. Lebuh aku meda iya, aku balat alit ati. Tang ku melikat nya bejaku ngagai aku, Nama kebuah nuan balat alit ati baka nya? Aku deka madahka ngagai nuan misteri pasal indu enggau pasal jelu ti bisi tujuh igi pala enggau 10 iti tanduk ti ditepan iya. Jelu ti dipeda nuan nya endang idup dulu menya, tang iya enda agi idup diatu. Iya baru deka niki ari lubang kebun ti dalam, lalu iya deka dirusak semua orang ke diau di dunya, ke apin bisi nama ditulis dalam bup pengidup kenyau ari penumbuh dunya deka balat alit ati lebuh sida meda jelu nya, laban dulu menya iya idup. Tang diatu, iya enda agi idup, lalu iya deka pegari baru. Tu begunaka penemu dalam enggau pemintar. Tujuh igi pala nya tujuh igi bukit ti alai indu nya duduk. Sida nya mega tujuh iku raja. Lima ari sida nya udah lah, siku agi merintah, lalu siku ti bukai apin datai. Lalu lebuh iya datai ila, iya enda tau enda merintah enda lama. Nyadi pasal jelu ti udah idup dulu menya, tang enda agi idup diatu nya raja ti keapan, tang iya nya siku ari sida ke tujuh iku nya, lalu iya deka dirusak. Lalu 10 iti tanduk ti dipeda nuan nya 10 iku raja ke apin berengkah merintah. Tang sida deka diberi kuasa merintah nyadi raja sejam aja, sama enggau jelu nya. Sida ke 10 iku nya endang seati enggau pangan diri, lalu sida meri pengering enggau kuasa sida ngagai jelu nya. Sida deka beperang ngelaban Anak Domba, lalu Anak Domba deka ngalahka sida, laban Iya Tuhan ari atas semua tuhan raja ari atas semua raja, lalu orang ke enggau Iya endang udah dikangauka lalu dipilih sereta tetap ati. Lalu ku melikat nya madah ngagai aku, Sungai ti dipeda nuan nya, ti alai indu sundal nya duduk nya, mayuh bengkah menua mensia bansa enggau jaku. Lalu 10 iti tanduk ti dipeda nuan nya enggau jelu nya deka begedika indu sundal nya, sida deka ngerampas semua utai iya, lalu nelanyaika iya, lalu makai isi iya, lalu nunu iya. Laban Allah Taala udah ngasuh sida raja nya seati ngereja juluk ati iya, lalu berunding deka nyerahka kuasa diraja sida ngagai jelu nya, nyentuk ngagai maya jaku Allah Taala dikamat. Indu ke dipeda nuan nya, nya meh nengeri ti besai ti merintah bala raja di dunya tu. Udah nya, aku tepedaka siku agi melikat nurun ari serega. Kuasa iya besai, lalu dunya nyau tampak terang laban mulia iya. Lalu iya ngangau enggau nyawa ti inggar, Udah alih Babilon ti besai, udah alih iya. Udah nyadi ke endur alai antu. Iya nyadi ke endur alai roh ti kamah, nyadi ke endur alai semua burung ti kamah sereta dipededika diau. Laban semua bansa bela udah ngirup wain pengingin iya ti kamah, lalu sida raja dunya tu udah bambai enggau iya, lalu bala sedagar dunya nyadi kaya, laban pengaya ti datai ari pengamah ulah iya. Udah nya, aku ninga siti agi nyawa bejaku ari serega pansut ari iya, Kita ke nembiak, aku enggai ke kita bedosa enggau iya enggai ke kita, sama enggau iya, natka penusah ti besai. Laban dosa iya nyau betubuh ngeninggi langit, lalu Allah Taala udah ngingatka penyai iya. Kereja ngagai iya baka ke udah dikereja iya ngagai kita, bayar iya dua kali lipat ke semua utai ti udah dikereja iya, iri mangkuk iya enggau ai ti dua kali bisa agi ari ai ti udah disediaka iya ke kita. Baka iya ti udah ngemuliaka diri empu, sereta nyamai diau baka nya meh beri ngagai iya pemerinsa enggau ati ti tusah, laban iya udah bejaku dalam ati diri. Aku duduk ditu. Nyadi, kuin aku. Ukai kindu ke balu aku enda tusah ati. Baka nya meh penusah ti besai deka nuntuh iya dalam sehari aja penyakit ati ti tusah enggau lapar pungkang lalu iya deka ditunu ngena api. Laban Tuhan, Allah Taala, ke ngakim iya endang bekuasa. Lalu, bala raja dunya ti bambai enggau iya, lalu ngereja ulah ti kamah enggau iya, deka bekedui nyabakka iya. Lebuh sida meda asap pansut ari api ti nganguska iya. Sida deka bediri ari jauh, laban sida takut meda pemerinsa iya. Ku sida, Naka meh pemalat penusah nuan, naka meh pemalat penusah nuan, nengeri Babilon ti besai nuan, nengeri ti kering Babilon. Dalam sejam aja ukum nuan datai. Bala sedagang dunya mega nyabak sereta ngulitka iya, laban nadai orang agi meli barang sida. Barang ti digaga ari mas pirak, batu ti berega, batu mutiara, barang ti digaga ari linin, kain umus sutera, kain ti mirah, redam, semua macham kayu ti jarang dipeda enggau semua macham utai ti digaga ari gading enggau ari kayu ti berega, utai ti digaga ari temaga, ari besi enggau ari batu burak. Kulit kayu manis, rempah menyan, mur enggau minyak tata ti berega, wain enggau minyak tepung enggau gandum, jelu sapi enggau jelu bedus kuda enggau kerita kuda enggau ulun iya nya semengat mensia. Ku bala sedagang nya bejaku ngagai iya. Semua utai ti manah ti dikinginka nuan udah lesap magang lalu semua pengaya enggau pemajik nuan udah lenyau magang lalu nadai ditemu agi. Bala orang sedagang ti nyadi kaya bedagang dalam nengeri nya deka bediri ari jauh, laban sida takut meda pemerinsa iya, lalu sida deka begedui nyabak sereta ngulit. Ku sida, Naka meh pemalat penusah nya. Naka meh pemalat penusah nengeri ti besai nya ti ngena kain linin, kain ungu, kain ti mirah rendam, ti dias ngena perengka emas, batu ti berega enggau batu mutiara. Lalu dalam sejam aja semua pengaya iya abis dirusak, lalu semua juragan kapal orang tambang ke belayar ngena kapal ke lasi enggau semua orang ke bedagang di tasik bediri ari jauh. Lalu nyeraut. Lebuh sida meda asap ti pansut ari api ti nganguska iya, ku sida, Kati nengeri bukai bisi udah baka nengeri ti besai nya? Sida lalu ngerabu pala diri enggau amau dui-dui nyabak sereta ngulit, ku sida, Naka meh pemalat penusah nya! Naka meh pemalat penusah negeri ti besai nya alai semua orang ke bisi kapal ti belayar di tasik nyadi kaya, laban pengaya iya lalu dalam sejam aja semua utai iya abis dirusak. Rami gaga ati meh nuan ke iya userga kita nembiak Tuhan, enggau kita rasul, enggau kita nabi, laban Allah Taala udah ngukum iya ke kita. Udah nya, siku melikat ti kering lalu ngambi sigi batu ti mesai batu kisal lalu nikauka batu nya ngagai tasik. Ku iya, Baka tu, ku pemalat nengeri Babilon ti besai nya deka ditikau ke baruh, lalu nadai ditemu agi. Munyi belikan enggau munyi nyawa orang ke belagu munyi nyawa orang ke nebah kesuling enggau terumpit nadai agi didinga dalam nuan. Lalu orang ke landik begaga utai nadai agi ditemu dalam nuan, lalu munyi batu kisan nadai agi didinga dalam nuan. Penampak lampu nadai agi manchang dalam nuan, lalu munyi nyawa indu enggau nyawa lelaki ke ditikah nadai agi didinga dalam nuan. Laban bala sedara, nuan endang orang ke pemadu bekuasa dalam dunya, lalu semua bansa udah ditipu kereja keramat nuan. Darah sida nabi, darah nembiak Tuhan, enggau darah semua orang ke udah dibunuh di dunya ditemu magang dalam nengeri nya. Udah nya, aku lalu ninga utai ti munyi nyawa bala mayuh di serega. Ku sida. Haleluya! Pelepas, mulia enggau kuasa endang enggi Allah Taala kitai. Laban Iya ngakim ngena pemendar enggau pengelurus, Iya udah ngukum indu suna nya ti udah ngamahka dunya ngena pengawa iya ti bambai, lalu Allah Taala udah malas iya, laban iya udah munuh bala nembiak Allah Taala. Sida lalu manjung baru. Haleluya! Asap ari api ti nganguska nengeri ti besai nya deka niki ke atas belama-lama iya. Bala tuai ti 24 iku nya enggau empat iku utai ti idup lalu nyungkungka diri nyembah Allah Taala ke duduk ba kerusi diraja nya. Ku sida. Amin. Haleluya! Lalu ari kerusi diraja nya pansut munyi siti nyawa, ku iya. Beri puji ngagai Allah Taala, semua kita ke ngendian Iya, kita ke nangika Iya, ke resai enggau ke mit. Udah nya, aku lalu ninga utai ti munyi nyawa bala mayuh munyi buru, ai wung, enggau munyi letup untung, ku sida, Aleluya! Laban Tuhan kitai, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, endang merintah. Am kitai rami, gaga ati, sereta lantang ngemesaika nama Iya, laban gawai tika Anak Domba udah datai, lalu tunang Iya udah nyendiaka diri. Tunang Iya udah diberi kain linin ti tuchi ti beperenching nyadika pekayan Iya. Melikat nya lalu bejaku ngagai aku, Tuliska tu, Beberekat meh orang ke udah diambi ngabang ngagai gawai tika Anak Domba. Lalu ku iya bejaku ngagai aku, Tu jaku ti bendar ari Allah Taala. Ku lalu nyungkurka diri di kaki iya deka nyembah iya. Tang ku iya bejaku ngagai aku, Anang nyembah aku. Aku tu pen ulun baka nuan. Baka semua orang bukai ke arap ke pemendar ti dipandangka Jesus. Sembah Allah Taala, laban pemendar ti dipandangka Jesus nya roh ti benabi. Udah nya, aku meda serega tebuka siku kuda ti burak, lalu pegari orang ke depan iya nya benama Tetap Ati sereta Bendar. Iya ngakim tauka beperang ngena pengelurus. Mata iya baka daun api, lalu ba pala iya mayuh bengkah makuta, lalu iya bisi nama ti ditulis ba iya ti enda ditemu orang, tang semina ditemu iya empu aja. Baju panjai iya udah disepuhka ngagai darah. Nama iya Jaku Allah Taala. Lalu bala soldadu serega ke bepekayan ngena kain linin ti burak sereta tuchi nitihka iya nepan kuda ti burak. Ari nyawa iya pansut siti pedang ti tajam ti dikena iya ngalahka semua bansa. Lalu iya deka merintah sida ngena sebatang besi iya deka ngindik buah anggur dalam pitan pengeringat Allah Taala ti Pemadu Bekuasa. Ba baju panjai iya enggau bapa iya bisi ditulis ke nama tu Raja ke semua raja enggau Tuhan ke semua tuhan. Udah nya, aku tepeda ke siku melikat bediri ke atas matahari iya ngangau enggau nyawa ti inggar ngagai semua burung ti terebai ba tengah langit datai lalu begempuru ngagai pengerami makai besai Allah Taala. Datai meh kita, lalu empa meh isi bala raja isi bala tuai sedadu isi bala orang ke bekuasa isi kuda, enggau isi orang ke nepan kuda, enggau isi semua mensia ti ulun enggau ti ukai ulun ke besai enggau ke mit. Udah nya, aku tepedaka jelu nya, enggau bala raja dunya, enggau bala sendadu sida, begempuru deka beperang ngelaban iya, ti depan kuda nya, enggau ngelaban bala sendadu iya. Jelu nya lalu ditangkat sama enggau nabi ti pelesu nya ti ulih ngereja kereja ajih di mua jelu nya, kena iya nipu orang ke bisi kelai jelu nya enggau orang ke udah nyembah anak patung jelu nya, jelu nya enggau nabi ti pelesu nya lalu dibuai idup idup ngagai danau api ti mau laban berirang. Sida ke bukai dibunuh ngena pedang ti pansut ari nyawa iya ke nepan kuda nya, lalu semua burung bebendar amat makai isi sida. Udah nya, aku tepedaka siku melikat nurun ari serega, megai kunchi lubang kebung ti nadai buntut nya enggau siti rantai ti besai. Iya lalu nangkap naga nya, iya nya ular ti tuai nya, iya nya antu tauka Sitan, lalu nanting iya seribu taun. Melikat nya lalu nikauka iya ngagai lubang kebuh nya ngunchi pintu lubang kebuh nya, lalu nangam pintu nya, ngambika iya enda agi nipu mensia datai ke pengujung seribu taun nya udah nya, iya enda tau enda dilepaska enda lama. Udah nya, aku tepedaka mayuh kerusi diraja. Lalu duduk ba kerusi diraja nya bala orang ke udah diberi kuasa ngakim. Aku mega tepedaka semengat orang ke udah dibumbur pala ketegal sida udah besaksika pasal Jesus sereta udah madahka jaku Allah Taala. Orang ke nadai udah nyembah jelu nya tauka nyembah anak patung iya, sereta nadai udah nerima kelai jelu nya ba kening tauka ba jari sida, sida angkat idup baru, lalu merintah enggau Kristus seribu taun. Orang bukai ke udah mati enda angkat idup baru, datai ke seribu taun nya udah abis. Tu pengangkat ari mati ti keterubah. Beberekat sereta kudus meh orang ke diangkatka ari mati ti keterubah tu pemati ti kedua nadai kuasa atas sida. Tang sida deka nyadi imam Allah Taala enggau imam Kristus, lalu sida deka merintah enggau Iya seribu taun. Ba pengujung seribu taun nya, Sitan deka dilepaska ari rumah jil iya, lalu iya deka pansut lalu nipu semua bansa ba empat iti sukut dunya, iya nya, Duk enggau Maduk ngempuru, lalu nyendiaka sida beperang pemayuh sida nya nyau ngemayuh igi pasir ti ba tebing tasik. Sida lalu bejalai ngagai semua endur di serata dunya, lalu ngelulungka bala nembiak Tuhan enggau nengeri ti dikerinduka Allah Taala, tang api nurun ari serega lalu ngerusak sida. Sitan ti udah nipu sida lalu ditikauka ngagai danau api enggau merireng alai jelu enggau nabi ti pelesu nya udah dibuai, lalu sida deka diperinsaka siang malam belama lama iya. Udah nya, aku tepedaka siti kerusi diraja ti besai sereta burak, enggau siku orang ke duduk ba kerusi diraja nya. Dunya enggau langit rari ari iya, lalu nadai ditemu agi. Aku lalu tepedaka orang ke udah mati ke besai enggau ke mit bediri di mua kerusi diraja nya. Lalu mayuh bengkah bup dibuka siti agi bup dibuka, iya nya bup pengidup. Lalu orang ke udah mati diakim nitihka utai ti udah dikereja sida munyi ti ditulis dalam bup nya. Tasik lalu nyerahka orang ke mati dalam iya pemati enggau dunya pemati nyerahka orang ke mati dalam seduai iya, lalu semua orang nya diakim nitihka utai ti udah dikereja sida. Udah nya, pemati enggau dunya pemati dibuai ngagai danau api. Danau api nya pemati ti kedua. Orang ke nadai nama ditulis dalam bup pengidup dibuai ngagai danau api iya. Udah nya, aku tepedaka langit ti baru enggau dunya ti baru, laban langit ti dulu enggau dunya ti dulu udah lesap, lalu tasik nadai agi. Aku lalu tepedaka nengeri ti kudus, iya nya, Jerusalem ti baru, nurun ari serega, ari Allah Taala, dikemas baka indu ke deka ditikah enggau laki iya. Ku lalu ninga nyawa ti inggar bejaku ari kerusi diraja nya, Diatu Allah Taala deka diau enggau nembiak Iya, Iya deka diau enggau sida, lalu sida deka nyadika nembiak Iya, lalu Allah Taala empu deka begulai enggau sida lalu nyadi Allah Taala sida. Iya deka ngendas semua ai mata ari mata sida, lalu pemati nadai agi, nadai agi ngulit, nadai agi nyabak, nadai agi pedis, laban utai di lama nyau nadai agi. Udah nya, iya ke duduk ba kerusi diraja bejaku, Peda nuan, diatu, aku ngaga semua utai nyadi baru magang Iya mega bejaku ngagai aku, Tuliska tu, laban leka jaku tu benang sereta tau dikarapka. Lalu, ku iya bejaku ngagai aku. Udah temu. Aku tu pun enggau pengujung. Ngagai orang ke aus, Aku deka meri sida ai ari mata ai pengidup nyadika pemeri. Orang ke menang deka nerima pesaka tu ari Aku, lalu Aku deka nyadi Allah Taala sida, lalu sida deka nyadi anak Aku. Tang orang ke penakut, ke aum juah, ke ngereja penyai, ke pemunuh, ke bambai, ke bemanang, ke nyembah engkeramba, enggau semua orang ke bula endur alai sida nya nanau api enggau merirang nya pemati ti kedua. Siku ari tujuh iku melikat nya, ke bisi tujuh igi mangkuk ti penuh laban tujuh bengkah penusah besai ti penudi datai, lalu bejaku ngagai aku, Datai kitu, laban aku deka nunjuk ke nuan tunang iya nya dini Anak Domba. Melikat nya lalu mai aku dalam roh ngagai tuchung bukit sigi ti besai sereta tinggi, lalu mandangka ngagai aku nengeri Jerusalem ti kudus, ti nurun ari serega, ari Allah Taala. Ti beperenching laban mulia Allah Taala, beperenching baka batu ti berega, baka batu asija, chiru baka batu kristal. Nengeri nya bisi dinding kuta ti besai sereta tinggi enggau 12 iti pintu, lalu ba genap iti pintu nya bisi siku melikat, lalu ba semua pintu kuta nya bisi dituliska nama 12 seraban bansa orang Israel. Tiga iti pintu ba dinding kuta ti muak ke timur, tiga muak ke utara, tiga muak ke selatan, lalu tiga muak ke barat. Lalu dinding kuta nengeri nya didirika ba atas 12 igi batu pemun, lalu ba 12 igi batu pemun nya bisi dituliska nama 12 iku rasul Anak Domba. Melikat ke bejaku ngagai aku bisi sebatang penyukat ti digaga ari emas, kena nyukat nengeri, pintu, enggau dinding kuta nengeri nya. Nengeri nya besigi empat muka iya, sebaka enggau pemanjai iya. Melikat nya nyukat nengeri nya ngena penyukat nya, pemanjai iya buka iya sebaka enggau peninggi iya, iya nya 2400 kilometer. Melikat nya mega nyukat dinding nengeri nya, lalu penebal iya 60 meter, nitihka penyukat mensia ti dikena iya. Dinding nya digaga ari batu asija, lalu nengeri nya empu digaga ari emas ti tulin, ti senayau baka gelas. Batu pemun ke dinding nengeri nya dilagu ngena semua macham batu ti rega, batu pemun ti keterubah nya batu asija, iya ti kedua batu dilam ti ketiga batu sejabu ti keempat batu samerut. Ti kelima batu unam, ti keenam batu akek mirah, ti ketujuh batu ratna cempaka, ti kelapan batu pirus, ti kesembilan batu jakut kuning, ti kesepuluh batu akek gadung, ti kesebelas batu kuning, ti ke-12 batu kecubung. Lalu pintu ti 12 iti nya digaga ari 12 igi batu mutiara siti. Siti pintu digaga ari sigi batu mutiara, lalu jalai raya di nengeri nya digaga ari emas ti tulin, ti senayau baka gelas. Ku nadai meda rumah sembiang dalam nengeri nya, laban Tuhan Allah Taala ti Pemadu Bekuasa empu enggau Anak Domba nyadika rumah sembiang dalam nengeri nya. Lalu nengeri nya enda begunaka matahari tauka bulan manchar ngagai iya, laban mulia Allah Taala manchar ngagai iya, lalu Anak Domba nyadika lampu iya. Semua bansa deka bejalai dalam penampak nya, lalu bala raja dunya deka mai mulia sida ngagai nengeri nya. Lalu pintu nengeri nya deka tebuka lama, laban dia nadai malam. Orang deka mai ngagai nengeri nya semua mulia enggau pengaya ari semua bansa. Tang nadai utai ti enda tuchi, tauka orang ke ngereja penyai, tauka orang ke bula tau tama ngagai nengeri nya. Tang semina orang ke bisi nama ditulis dalam bup pengidup Anak Domba. Udah nya, melikat nya mandangka ngagai aku sungai ai pengidup. ti bekilat baka batu kristal, ti rarat ari kerusi diraja Allah Taala enggau ari kerusi diraja Anak Domba. Nengah tengah tengah jalai raya nengeri nya ba tebing sungai nya ari sepiak sepiak bisi kayu pengidup ti bebuah 12 kali setaun sekali tiap tiap bulan lalu daun kayu nya dikena ngeraika bansa. Utai ti disumpah Allah Taala nadai ditemu dalam nengeri nya. Tang kerusi diraja Allah Taala enggau kerusi diraja Anak Domba bisi di nengeri nya, lalu bala nembiak Iya deka nyembah Iya. Lalu sida deka meda mua Iya, lalu nama Iya bisi ba kening sida. Malam nadai agi, lalu sida enda begunaka lampu tauka penampak matahari, laban Tuhan Allah Taala empu deka nyadika penampak sida, lalu sida deka merintah belama-lama iya. Lalu ku melikat nya bejaku ngagai aku, Jaku tu amat sereta tau dikarapka, lalu Tuhan Allah Taala ti meri roh benabi udah ngirumka melikat Iya ngambika nunjukka ngagai bala nembiak Iya utai ti enda tau enda nyadi enda lama da agi. Dinga kita, Aku deka datai enda lama da agi. Beberekat ngah orang ke ngasika jaku ti benabi dalam bup tu. Ku John udah ninga sereta meda semua utai tu, lalu lebuh aku ninga sereta meda sida, aku lalu nyungkurka diri nyembah melikat ke udah nunjukka utai nya ngagai aku. Tang ku iya bejaku ngagai aku, Anang nyembah aku. Aku pen ulun baka nuan, baka bala nabi ke menyadi nuan, baka semua orang ke ngasika jaku ti dalam bup tu sembah Allah Taala. Lalu ku iya bejaku ngagai aku. Anang ngelalaika jaku ti benabi ti disebut dalam bup tu, laban maya nyau semak. Awakka orang ke ngereja penyai majak ngereja penyai, lalu awakka orang ke kamah majak ngereja ulah ti kamah, lalu orang ke lurus majak ngereja pengelurus, lalu orang ke kudus majak kudus. Dinga, Aku deka datai enda lama da agi, mai upah ngagai genap iku orang, kena maya iya nitihka utai ti udah dikereja iya. Ku tu Alfa enggau Omega, iya ti pemaru dulu enggau pengamis dudi, ti pun enggau penujung. Bebereka ma orang ke masuk baju panjai sida, ngambika sida bulih hak makai buah ari kayu pengidup, lalu tau tama ngagai negeri nya. Nengah pintu nengeri. Tang orang ke ngereja penyai, orang ke bemanang, ke bamai, ke pemunuh, ke nyembah engkeramba, enggau semua orang ke bula, enda tau tama ngagai nengeri nya. Ku Jesus udah ngasuh melikat aku madah ka utai tu ngagai kita ke dalam eklisia. Aku tu orang enggau peturun David, bintang pagi ti manchar terang. Roh enggau tunang lalu nyebut, Datai kitu. Lalu awakka semua orang ke ninga nyebut, Datai kitu. Lalu awakka semua orang ke aus, datai. Awakka barang sapa deka ngambi ai pengidup nyadika pemeri. Ku meri jaku tangkan ngagai semua orang ke ninga jaku ti benabi dalam bup tu. Enti orang nambahka jaku ngagai jaku tu Allah Taala deka nambahka ngagai sida semua penusah ti dipadahka dalam bup tu. Lalu enti orang muai utai ari jaku ti benabi dalam bup tu Allah Taala deka muai ungkup sida ari kayu pengidup enggau ungkup sida ari nengeri ti kudus ti dipadahka dalam bup tu. Iya ke besaksika semua utai tu nyebut, Aku endang deka datai enda lama da agi. Amen. Datai meh nuan, Tuhan Jesus. Puakka pengasih Tuhan Jesus Kristus meruan enggau semua nembiak Tuhan. Amen.